رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Тахана вай «Вакъафатун тарбавийя» олу жайнахь Элчан, Ӏалайхиссалам, сират дуьйцуш кхечира. 44-чу агӀон тӀехь ю кху сан. زواج عبد الله بن عبد المطلب, аьлла дӀайолуш ю кху. زواج عبد الله بن عبد المطلب, Ӏабдул-Мутталиб кӀант Ӏабдуллах зуда ялар дуьйцуш, من آمنة بنت وهب, Вахб йоӀ Аминат цо ялар. ورؤيا آمنة, Аминатан гина долу гӀан дуьйцур ду вай, أم النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран нана хилар. كان عبد الله بن عبد المطلب من أحب ولد أبيه إليه. Ӏабдуллах ибн Ӏабдул-Мутталиб вара цуьнан дена шен доьзалехь массарал дукха везаш. Хьалха нузур, Ӏабдул-Мутталиб нузур дуьйцучохь дийцира кху вай, цуьнан доьзалехь массарал дукха везаш хилар. ТӀаккха цунна массаза хьовзий, чӀу болуш, цунна урс хьакха дезар, юха цо цунах фидия муха елира. ولما نجا من الذبح, иза догара вукху къиссат тӀедогӀуш ду кхара. Урс хьакхарх хьалха ваьллачу хенахь цуьнан нузур ду. فداه عبد المطلب, оцу Ӏабдул-Мутталиб махийна елира цунах ب100 من الإبل, 100 эмкал. 100 эмкал цо цунна тӀера урс хьаькхий, йина нахана дӀасаелира Ӏабдул-Мутталибас. Цул тӀаьхьа زوجه أبوه, цуьнан дас цунна ялийра, яъни Ӏабдул-Мутталибас, من أشرف نساء مكة, оцу Маккахь уггаре сийлахь йолчу, долчу тайпан, насабан тайпанехьара йолчу, яъни уггар деза тайпа, сийлахь тайпа долчарах зуда ялийра цунна, وهي, иза, и сийлахь ерг мила яра? آمنة بنت وهب, оцу Вахаб йоӀ Аминат ю иза, ابن عبد مناف، ابن زهرة، ابن كلاب, аьлла, иштта дайпа луш вахара. Иза, Вахба, цуьнан да, оцу Аминат да, шайн тайпана юкъахь, Зухайра тайпе, хьалхара коьрта баьчча хилла ву. Церан баьчча волуш, эла волуш волчу, уггар тоьлла тайпа долчу, Зухайра тайпана, къурайши бу шаьш. Зухайра оцу гарехь хьалха ваьлла эла волчу, оцу Вахаб йоӀ Аминат яра, сийлахь тайпа яра иза. Яъни сийлахь нах бара уьш, лоруш нах, сий деш, къонахий дуьйна болуш. Цуьнан йоӀ ялийра Ӏабдул-Мутталиб шен кӀантана Ӏабдуллахьана, Элчан, Ӏалайхиссалам, да ву иза. ولم يلبث أبوه, цуьнан да ца вехира, яъни хьенан да, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, да, Ӏабдуллахь ву вуьйцуш. أن توفي, дӀакхалхалц, яъни дӀавелира боху маьӀна ду цуьнан. بعد أن حملت به آمنة, Аминатан, яъни Аминат доьзалхочух хиллачул тӀаьхьа, яъни ولم يلبث, ца Ӏийра, эр ду хӀокхахь. أبوه, цуьнан да, أن توفي, дӀакхалхарца, بعد أن حملت به آمنة, цунах Аминат, яъни доьзалхочух хиллачу хенахь. ودفن بالمدينة, Мадинатехь дӀавоьллира иза, عند أخواله, цуьнан ненийжарий болчохь. Ай, ненавежарий болчохь. بني عدي بن النجار. ибн Наджар бераш, Бани Ӏади уьш, цуьнан ненахой хилла уьш, Мединатера. Цигахь дӀавоьллира иза, бохург ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дас оцу Ӏабдуллахьа, и Аминат ялийначул тӀаьхьа беттанашкахь бен цуьнца Ӏали, масех бутт хан яьлча, иза Шема вахана йохкийцаре. Цхьаболчара хурманаш ян вахийтинера Ӏабдул-МутӀалиб аьлла ду, Мадинате. Вукхара Шема меха ваханера иза, Сири, Палестина, оцу. Шем бохуш йолчун чу йогӀуш, Палестина, вай хьалха элира иза. Палестина ю, Иордан ю, Табук ю, Сауди чохь елахь, иза цу юкъа йолчу Шем. ТӀаккха Сири коьрта ю, Шем центр лоруш. Иштта Ливан ю. ХӀинца екъаелла уьш, пачхьалкхаш екъна, хьалха Шем аьлча, еш ерриге уьш Шам чу йогӀуш. Цига Шем вахана вара иза. فإنه كان, и хиллера, ذهب بتجارة إلى الشام, хӀинца хӀокхо боху, Шем вахана вара иза. Цхьадолу риваяташкахь Мадинате хурманаш ян вахийтина вара аьлла ду. فأدركته منيته بالمدينة. Мадинатехь цуьнга валар кхечира, وهو راجع, и ву верзина волуш, яъни ву вогӀуш волуш. وترك, цо дитира, هذه النسمة الطاهرة, хӀара цӀена хир долуш долу са. نسمة بمعنى الروح, маьӀна. ЦӀена хир долу са, яъни элча боху ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И вуьтуш велира иза. Витар боху ду, элча дуьнен тӀе валале велла хуьлу-кх и тӀаккха. Са дитина цо, хӀунда аьлла хӀокхахь, и дош хӀунда алийна кхо, النسمة الطاهرة, цӀена хир долу са аьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе валале биъ бутт хьалха дӀаваьлла ву боху цара цуьнан Ӏабдулла. Иза насама аьлла далий хӀокхо, цӀена са долу дела, хӀунда биъ бутт исбат хуьлуш хилча, хӀинца уже маса бутт болуш хуьлу? Пхи бутт хуьлу. Ша са долуш хуьлу иза. Дела, ненан кийрахь. Насама аьлла далийна кхо, жамӀа насамун, жамӀа насаматун. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе валале, зуда шен доьзалхочух йолуш дӀа а вахара, кхин юха ца веана, яъни Мадинатехь валар тӀедеара цуьнан. Шен ненахой болчарна. منيته, яъни хӀокхахь, فأدركته منيته. Цуьнан кхел кхиира цунах боху ду. Мания боху, кхара муха леладо, وهو الموت, валар ду иза. Вай Ӏожалла олу цунах, и санна леладо кхара منيته. جمعه منايا. ЖамӀ ду цуьнан. مثل ولا تقولن لشيء سوف أفعله, шиӀрангахь ма дара. Ахьа ма олийла цхьана хӀумане ас и дийр ду аьлла, حتى تلقى ما يمني لك الماني. Кхел ечо хьайна кхел еллалц ахьа ма олийла, яъни ахьа и хӀума кхана ас дийр ду, я тӀаьхьа ас дийр ду бохуш ма вехийла хьо. Кхел ечо, أي ما يقدر لك القادر. Кхел ечо хьайна кхел еллалц, яъни Дала хьайна хӀун до хаалц боху маьӀна, байтангахь хьадаьккхича. Иза мания боху кхузахь. فأدركته منيته بالمدينة, Мадинахь цуьнга кхиира, цуьнан хан чекхъялар, цуьнан кхел, яъни цуьнан Ӏожалла тӀекхачар. И юха вогӀуш волуш, яъни ша воккха чекхдаьлла обратно некъа. وكأن القدر يقول له, кхело аьлча санна дара-кх цуьнга боху Ӏабдуллахьига: قد انتهت مهمتك في الحياة, хьайн дахарехь хьан коьрта хилар чекхделира-кх. وهذا الجنين الطاهر, яъни хӀинца и ненан кийрахь дерг ду-кх, хьан хӀусамненан кийрахь долуш долу и джанин, яъни доьзалхо, يتولى الله عز وجل بحكمته ورحمته, шен къинхетамца, хьикматца АллахӀ тӀехӀоьттина цуьнан, تربيته وتأديبه, и Ӏамавар, и кхиавар, иза Дала шега диллина, хӀунда аьлча хӀокху ала гӀертарг хӀун ду иза? وإعداده, и кечвар а, لإخراج البشرية, адамаш арадахархьама, من الظلمات, боданашкара, إلى النور, нуьре. Иза кху боху ду. Кхело аьлча санна дара-кх боху ду, лисанул хьал ду цо дуьйцург, цхьаммо аьлла дацара. Лисанул хьал боху ду, цхьа хьал доьжчи, оцу хьолан мотт хуьлу, яъни дуьйцуш, цхьаммо дуьйцуш, совт йолуш, къамел долуш хӀума дац, и общее обстоятельство, вай кхеташ долу хӀума ду иза. Цхьаммо ала оьшуш дац-кх. Общий хьал вай кхета, кхоккхахь доьжна долу хьал. Масала, цхьа велха везаш хьал деанехь, плачевный хьал дуй хаьа вайна? Хай. Оцу лисанул хьало хӀун дуьйцу, эццахь велха везий дуьйцу. Я, масала, вела везачу метте кхаьчча, цигахь лисанул хьал хӀун ду, эццахь нахана дӀахаьа вела везий, цхьаммо вела бохуш, гилгаш дохуш ма ца хуьлу иза тайпа. И самукъане меттиг хуьлу. Велха везий, цхьаммо коьрта хӀума чу етташ ца хуьлу, оцу хьоло хоуьйту цунна. Оцу кепара хӀокху хьоло аьлча санна дара боху жайна яздинчо. Хьан коьрта хилар чекхдели, яъни хьан мисси чекхъяьлла, хьан кӀант кхочушйийр ю кхидӀа аьлла. Дала ша ву боху цунна тӀехӀоьттинарг шен хьикматца, кхиорца, цуьнан гӀиллакх Ӏамадарца. ХӀун дан? Дерриг а адамаш, цаьрга кхайкхам бархьама, боданашкара уьш нуьре баха, яъни ширк чуьра тавхьиде уьш баха. ولم يكن زواج عبد الله من آمنة هو بداية أمر النبي صلى الله عليه وسلم. ولم يكن زواج عبد الله, оцу Ӏабдуллас ялаяр Аминат, и дацара хьуна боху بداية أمر النبي, пайхамар, Ӏалайхиссалам, юьхьиг йолаялар. Эццара хьан дацара цуьнан боху. Цуьнан юьхьиг боху, хӀун ду и пайхамар волуш и доладалар? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дас Ӏабдуллаха Аминат ялийча эццара дацара и ала гӀертарг хӀун ду хӀинца? قيل للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хаьттинера: ما أول بدء أمرك؟ Хьан болх болабалар юьхьиг мичахь ю? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира тӀаккха: أنا دعوة أبي إبراهيم. Сан дас ИбрахӀим дина доӀа ду со, аьлла. Яъни йолаялар юьхьиг эццара ю шен. وبشرى عيسى, Ӏийсас баьккхина кхаъ бу ша. ورأت أمي, сан нанна гинера боху элчано, Ӏалайхиссалам, أنه يخرج منها نور, шех нур арадолуш гира цуьнан, ша вечу хенахь. أضاءت منه قصور الشام, оцу Шемахь йолу бӀаьвнаш серла йохуш. Шемахь йолу бӀаьвнаш серла йохуш, шен чуьра арадолуш нур гинера шен нанна. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхо хӀума дагардина-кх: хьан волавалар, хьан болх болабалар маца доладелла? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀо ИбрахӀим пайхамар дина доӀан тӀера доладелла шен. Яъни азаллехь дӀо Дала синош кхоьллина, по порядку дуьнен чу дуьйжу ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьавеана. ИбрахӀим пайхамар дина доӀа дара ша, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Цуьнан далил хӀун ду тӀаккха? Сурат Бакъарат чохь хӀинца хӀокху хьадалийна. ودعوة إبراهيم боху, Ӏалайхиссалам, хӀун ду? هي قوله تعالى, Делан дош ду. ربنا وابعث فيهم رسولا. Хьажа цигахь доьттинчу хенахь ИсмаӀил, ИбрахӀим, ИбрахӀимас доӀа дира цигахь, Сурат Бакъарат чохь ду, 109 аят. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Я АллахӀ, кхаргахь ваийта ахь кхарах волуш пайхамар, яъни Ӏарбошха волуш. Пайхамар ваийта ахь кхарах. يتلو عليهم آياتك, хьайн аяташ царна доьшуш. ويعلمهم الكتاب والحكمة, царна Къуръан, яъни китаб, хьикмат Ӏамош. ويزكيهم, уьш цӀанбеш ширках. إنك, хьо, أنت العزيز الحكيم, ницкъ кхочуш хьукм деш верг ву хьо. И доӀа ИбрахӀим дина ду, яъни Сурат Бакъарат чохь ду хӀара аят. ИбрахӀим дина доӀа: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Ахь ваийта ахь, я АллахӀ, кхарах волуш элча. Иза хӀетахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу хьадисехь бохуш дерг, دعوة أبي إبراهيم, ИбрахӀим дина доӀа дара ша бохучун шахӀид хӀун ю? Меттахь долу аят ду. И хӀун аят ду? ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. ШолгӀаниг элира элчано, Ӏалайхиссалам. Нанас дена вевзина дуьнен чу ма ваьлла эццара боладелла кхиболу пайхамарша, шен дех-ненах дуьнен ма бевлла эццара церан болх дӀаболало, пайхамар хилар далахь, я кхин далахь. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен болх ша винчу хенахь болабелла бац, дукха догӀу хьалха дуьйна ИбрахӀим дина доӀан тӀера вахьа догӀуш дара, хӀетахь дуьйна билгалваьккхина вара ша, синош юкъахь болу ду иза. ХӀокхахь гучувалар, Ӏарбошка валар, оцу хьажийцӀахь и вар, и ша долу и хӀума. Иза тахана доладелла дац ша дуьнен чу валарца боху элчано, Ӏалайхиссалам, тахана боху шен заманахь. Иза ИбрахӀим волуш дуьйна хьадогӀуш дара Дала кечдеш. ИбрахӀим дина доӀа дара ша первый. ИбрахӀим дина доӀа дара ша элчано, Ӏалайхиссалам, аьлларг, цуьнан далил вайна Къуръан чохь карадо: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Царах волуш ахь ваийта ахь кхаьргахь элча бохуш долу. ШолгӀаниг, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхаъ бу ша элира цо. Яъни ИбрахӀим маца хилла дикка хьалха хилла, Ӏийса маца хилла пайхамарал хьалха хилла элчано, Ӏалайхиссалам. Иза Ӏийсас дина доӀа дара ша юкъа кхин цул тӀаьхьа йолчу хенахь, период яра цунна хьайогӀуш кечван. Цо баьккхина кхаъ бара ша элира элчано, Ӏалайхиссалам. كما أشار إليه قوله عز وجل, АллахӀ Дала цуьнга ишар ма дара шен дашехь, حاكيا عن المسيح عليه السلام, Ӏийса цунах дуьйцуш. Ӏийсас элира, хӀара сурату Сафф чохь 6-гӀа аят ду иза: «ومبشرا برسول», элчанца кхаъ боккхуш ваийтина ву ша шуьга, «يأتي من بعدي», соьл тӀехьа вогӀур волуш, «اسمه», шен цӀе Ахьмад йолуш. Къуръан чу аят ду, сурату Сафф. «ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد». Кхаъ боккхуш веана ву ша шуьга бану Исраилашка, элира Ӏийсас. Шел тӀехьа вогӀур волчу элчанца кхаъ боккхуш ву ша, «اسمه», цуьнан цӀе Ахьмад йолуш, яъни Мухьаммад, Ӏалайхиссалам. Изан шолгӀа бушра Ӏийса цунах кхийти вай аятах. КхоалгӀаниг элира цо: «ورأت أمي», сан нанна гине шена чуьра нур арадолуш, шемара бӀаьвнаш хилла йохуш, элира цо. Иза хӀун ду? Иза قال ابن رجب аьлла: «وخروج هذا النور», хӀара нур далар, «عند وضعه», элча, Ӏалайхиссалам, вахьавилларехь, яъни дуьнен чу волчу хенахь, «إشارة إلى ما يجيء به من النور», цуьнца догӀур долу, элчанца, Ӏалайхиссалам, догӀур долу нур ду иза, «الذي اهتدى به أهل الأرض», Дала лаьтта тӀера охӀла цуьнца нисдийр долуш. «وزال به ظلمة الشرك منها», лаьтта букъа тӀера охӀлунгара ширк, церан бода дӀабоккхур болуш. «كما قال تعالى», лекха волчу Дала ма-аллара. ХӀокхахь шен нур долуш гинера боху цо, Аминат дийцина ду иза. Элча, Ӏалайхиссалам, вечу хенахь дуьнен тӀе волчун, цунна бен ца гина иза Аминатан, гондахь нахана массарна гина дац, цунна шена гина, шен кӀант дуьнен чу волуш, дуьнен чу волуш, ара волчу хенахь шена чуьра. Яъни, довва генна серло дӀакхетта гина цунна. Шемахь йолу, Шема мел гена ю царна. Оцу Шемахь йолу гӀаланаш ю, уьш цхьаьна гина цунна тӀекхетта свет, нур долуш. Яъни, Делан ницкъ бу кху, Делан къудрат. Значит, адамийн способность ма яц кхузара дӀахьаьжча Шемахь долу хӀуманга. Дала цунна гайтина, гайтара цхьана белгалонах даккхий хӀуманаш шах тамхӀид деш цхьаъ ду, цунна аьлча, цунна дуьнен чу волуш Элча, Ӏалайхиссалам, ву, генна серло гира шена, Шемахь йолу, Шемахь хилла ма яц, Шемахь ма яц. Цигахь гӀаланаш, Шемара гӀаланаш гира шена серло. И гар тӀаккха Шемара гӀаланаш гина бохуш долу хӀума ду, цига кхаччалц нур дӀакхетта гира бохучунна Ибн Раджабас аьлла цунах лаьцна. И нур цуьнгара гучудалар, и ишар яра боху, АллахӀ Дала лаьтта букъа тӀехь мел долу охӀлане, Элчан, Ӏалайхиссалам, нур, беркат даржорг хилар, ширк дӀадоккхург хилар. Дала Къуръан чу ма-аллара, хӀун дара иза? «قد جاءكم رسولنا», тхан элча веара шуьга боху Дала, яъни веана шуьга. «يبين لكم», шуна билгалдеш, «كثيرا مما كنتم تخفون», аша дуккха а хьулдина долу хӀума, бану Исраил, жуьгташ, китаб охӀлун болчаьрга боху, аша къайладаьккхина, нахе дӀа ца олуш шайн жайнашкахь хьулдина долу хӀума, и шуна билгалдеш. «من الكتاب», жайнах, яъни аша жайнашкара, шайн Инжил хийцина цара, Забур хийцина, Таврат хийцина цара, цу чохь цара нахах хьулдина долу хӀумаш, уьш юха билгалдеш, элча ваийтина ша шуьга боху Дала. «ويعفو عن كثير», дукхах долчух шуна къинтӀера волуш, яъни массо а хӀуманца къийсалуш волуш, дукхах долчу хӀуманна тӀехь къинтӀера волуш волуш. «قد جاءكم من الله نور», шуьга да ма деанера АллахӀера нур, яъни Мухьаммад веанера шуьга. Эццахь нурун бохуш ду, Мухьаммад ву иза веанарг. ТӀаккха изан хӀокхахь аятехь нурун Мухьаммад лууш хилча, цхьаболу муфассирша ма-аллара, дӀогахь шена чуьра арадолуш цунна гина долу нур, хӀокхахь АллахӀ Дала адамашка даийтина долу нур Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, ву иза. «وكتاب مبين», билггал долу жайна, Къуръан ду цуьнца. «يهدي به الله», Дала цуьнца нисвеш, «من اتبع رضوانه», ша реза хилийла лохуш тӀаьхьаваьзначунна, «سبل السلام», маршонан некъан, «ويخرجهم», уьш ара а бохуш, «من الظلمات», ширк боданашкара, «إلى النور», тавхьид серлоне, «بإذنه», шен пурбанца, «ويهديهم», уьш нисбеш, «إلى صراط مستقيم», нийса хир болчу новкъа. Аьлла аят ду. Иза аятехь вайна хӀинца лууш дерг хӀун ду? «قد جاءكم من الله نور», шуьга деанера нур, яъни Мухьаммад веанера шуьга. АллахӀ Дала Мухьаммад хьахош, цуьнан цӀе нур санна далийна, цигахь далийна: «قد جاءكم نور وكتاب مبين». Цхьадолчу меттехь шуьга нур даийтина олучу хенахь, Къуръан лууш олу, Къуръанах нур аьлла Дала ду, Дала нур деана шуьга. ХӀокхахь «نور وكتاب» Ӏатф ма деаний, нурун иза Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, وكتاب مبين, билгал долу китаб, яъни Къуръан. Иза нур Дала цунах далийна хилча, элчанах, Ӏалайхиссалам, нур олу. Цуьнан нанна шен чуьра ваӀа волчу хенахь и нур Дала гайтинера Шемахь дӀакхаьчча. И дарий боху Ибн Раджабс. Цул тӀаьхьа, وقال تعالى, иштта Дала аьлла кхечу меттехь, нур бохуш долу хӀума билгалдеш вара. والذين آمنوا, ийман диллина нах, به, цуьнца, وعزروه, и лорур ду цара, ونصروه, и толор ву цара. Яъни хӀара аят сурат Аъраф чохь ду. Китаб охӀланга дуьйцуш ду иза. Цара пайхамар, Ӏалайхиссалам, дине уьш кхайкхичи, والذين آمنوا به, цуьнца иман диллинарш, царах иман диллина сехьа ваьлла. وعزروه ونصروه, и айдийр ду цара, гӀо дийр ду цара элчанна, Ӏалайхиссалам, лорур ду цара шайга даийтина жайна. واتبعوا النور الذي أنزل معه, элчанца, Ӏалайхиссалам, доссийна нуран тӀаьхьа бозур бу уьш, хӀокху нур далийна гӀо. أولئك هم المفلحون, уьш бу уьш декъала хилларг. Иза хӀокхахь, واتبعوا النور الذي أنزل معه, цуьнца доссийна нуран тӀаьхьа баьзна уьш, элчанна, Ӏалайхиссалам. قال ابن كثير, боху хӀинца. Ибн Касира. Мила ву Ибн Касир? Тафсир язйина ву, вуй? Тафсир Ибн Касир ду, тӀаккха Бидая ва Нихая дуккха жайнаш ду кхунна. МаӀруф дерш, чӀогӀа девзаш дерш уьш ду. ТӀаккха Миззи, Захаби, цаьршинна мутаӀелим ву Ибн Таймия, рахьимахумуллах, церан мутаӀелим ву. Ибн Касирс билгалдина хӀинца хӀокху аятехь, яъни, аьлчи, хӀокху хьадисехь, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен нанна ша ваӀа вуьллучу хенахь, нур арадолуш гира шена чуьра, оцу нуро дукха серла яьккхина, дӀатоьхна йолу серло, Шемахь йолу бӀаьвнаш тӀера тӀекхетта серло гуш, бӀаьвнаш серла йохуш нур гира шена. Цунах лаьцна Ибн Касирс боху: وتخصيص الشام, и Шем билгалъяр, яъни бусулба дин Шем дӀа а дахана дисина ма дац, дуьне мел долу, дуьне мел йолу метте дӀакхаьчна ду ислам дин. Адам Ӏаш долчу метте. Изан Шем юккъара билгал хӀунда дина элчано, Ӏалайхиссалам, Шамахь йолу Дала хӀинца гайтар бахьана, хьикмат хӀун ду дийца хеташ ву Ибн Касир. وتخصيص الشام, и Шам билгалъяккхар, къастъяр, بظهور نوره, нур цуьнан гучудаларца, إشارة ю иза, яъни ишара ю Дала еш, إلى استقرار دينه, дин цигахь сецна хиларца, وثبوته, яъни дин сацар, сацар маьӀна ду субут, истикърар. И дин сецна хиларца, ببلاد الشام, Шем шахьаршкахь, яъни Шемахь чӀогӀа дин даим дика хир ду аьлла ма ду элчано, Ӏалайхиссалам, цига. Цундела аьлла хир ду иза боху, тахсис яр Шам. ولهذا, цундела, تكون الشام, хир ма ю Шам, аьлла Ибн Касирс, في آخر الزمان, тӀаьхьарчу заманахь, معقلا للإسلام وأهله, бусулба динанна, цуьнан охӀлунна, и дерриг бусулба дин охӀлу цунах тасаделла, яъни оцу Шемах тасаделла. وبها ينزل عيسى ابن مريم. Марьям кӀант Ӏийса цига Шемахь вуссур волуш ву, أصل الشام, вай ма-аллара, Димашкъ, Дамаск. АллахӀ Дала зуламхошка маьрша ваккхалва. إذا نزل بدمشق, Димашкъехь Ӏийса вуссур волуш ву, بالمنارات الشرقية البيضاء منها. КӀай хир йолуш йолчу оцу минара, манараташ, маьждиг, минарет ю-кх иза. Цигахь вуссур волуш ву и Ӏийса пайхамар Шемахь, яъни Димашкъехь вуссур волуш ву аьлла хьадисаш билгалдина. ولهذا جاء في الصحيحين, цундела Сахьихьайн чохь ма деана боху, яъни Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана хьадис: لا تزال طائفة من أمتي, сан умматах тоба дӀатийр ма яц, ظاهرين على الحق, бакъо гучуйоккхуш болуш шаьш, لا يضرهم من خذلهم, цаьрца тӀом беш, я уьш охьатаӀо гӀерташ, я царна дуьхьало ечара царна зе дийр долуш, ولا من خالفهم, царна бӀоста бевллачарна, цара а царна зе дийр доцуш, حتى يأتي أمر الله, Делан болх баллалц, وهم كذلك, уьш иштта а болуш, Сахьихьул Бухари чохь деана, وهم, уьш болуш, بالشام, Шемахь. Яъни ахӀлул хьакъ, Элчан, Ӏалайхиссалам, тоба, и суннат дендеш берш, совцур ма бац, Шемахь болчуьра аьлла. وهم بالشام аьлла, Бухари чохь хьадеана боху цо. Иза тоба соцур ма яц, бакъо гучуйоккхуш, бакъонна тӀехь йолуш, уьш цхьаммо я эшор бац, я царна дуьхьал ваьллачо, я уьш сийсазбан гӀертачо, и тоба даим лаьттар йолу меттиг, цхьана риваятехь, хьадис Бухари чохь билгалдина, وهم بالشام аьлла, уьш Шемахь бу, яъни Шемахь хир бу уьш. Даккхар волу Дала суна, шуна гечдойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام.